Sa mga pangenot na bareta, epekto kan mahiwasang transport strike mate sa Bicol. LGU Santo Domingo asin Apsimo nag-upresir ng libreng sakay. Duwang persona erido sa aksidente sa Malilipot. Lalaki gadan kan tagaon sa Camarines Norte. Asin tricycle driver sa syudad ni Naga pigahangaan huli sa higos asin diskarte. Maray na hapon, Lunes, Marso 6, taong 2023. Uninan mga baretang tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon, Legazpi. Epekto kan mahiwasang transport strike mate sa Bicol. Nagbiyaheng UV Express rutang Naga Legazpi ginapo sa porsyon kan Pulangi. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Alas 8 nin aga ang laog sa trabaho ni Denica kan Santo Domingo Albay, alagad alas 8:30 kasubagong aga, dai pa siya nakakasakay. Kaya imbis na magparahalat sa maaging jeep, nagdesider na siyang magpasiring sa munisipyo nga ni aprobit saran ang libreng sakay na pig-upresir kan sa indang lokal na gobyerno. Sigun kay Denica, dawa na nga ni day siya uyon sa propwesto kan LTFRB na dagos ng i-phase out ang traditional jeepney, nagtutubod siyang bako transport strike ang simbag sa mga arag-arag kan mga madadalaganan na jeepney drivers. Pagduduon niya, perwisyo sa naman subuot ang darang epekto kaini. Yes po, very grateful sa LGU since yun nga po, nag-provide sila ng vehicles, lalo na po sa mga kami, mostly po kasi alam ko mga taga Santo Domingo, sa Legazpi po talaga nag-work. So, very thankful po like bilang employee and as well as a commuter po. On the fence po ako kumbaga kasi syempre may benefit din naman po yung pag-provide ng like mga modern jeep. Pero nakukuha ko din po yung sentiments nung mga iba pong kontra sa jeepney phase out. Mobile kan PNP, BJMP, Navy, asin van kan LGU asin MDRRMO ang nagahatod ngunyan sa mga apektadong commuter sa banwaan kan Santo Domingo. Ang grupo kaya kan Legazpi Santo Domingo Jeepney Operators and Drivers Association o LESHODA ang saro sa mga nakisumaro sa mahiwasang hiro protesta. Puon sa munisipyo ang pick-up sa mga pasahero, ang draft of point kaini depende kung saan sa syudad ni Legazpi mababaan pasahero. Sigun kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, nasasabutan niya ang mga agrangay kan jeepney drivers sa bilog na nasyon o rugna kan jeepney drivers sa saindang banwaan. Alagad hagad kan opisyal na dai na paabuton pa nin sarong simana ang transport strike. Apwera sa negatibong epekto sa ekonomiya, nagtutubod ang alkalde na magiging pagabat sa naman ini o rugna sa mga riding public. Last night, talagang we were trying to appeal sana to our friends from the TODA kung po pwede sanang bakong 100% may prove. But of course with their sentiments, and we acknowledge their sentiments sa inda pong pinaglalaban man. Of course sabi ko nga kung talagang sinda madiretso, respetaran ta. But of course ang satuya pong appeal sa inda kung po pwede po sana bakong aluyon. The most is 2 days. So again, through this interview siguro I would like to appeal again to them siguro na kung po pwede na data po paghaluyon. Sigun sa presidente kan LESHODA, ang transport strike na sa indaman na boses nga maipaabot sa mga nanunungdan ang sa indang pagkontra sa ibang plano kan LTFRB. Pagduduo ni Rio Dique, daiman sinda totalmenteng kontra sa propwesto kan LTFRB na i-phase out ang traditional jeepney. Alagad sinabi kaini na day sinda pwedeng diktahan kan gobyerno asin dapat sa naman natawan sinanin halawig na panahon na makapreparar. Problema kami, dahil man problema sa mo, masunod kami sa kagusto ng gobyerno, pero dahil kami diktahan ninda kung ano ang kukuhain ming unit. Dapat kami, tawan na kami mag-decide kami kung anong unit ang kukuhain ming.
para makabarato kami. Di kami kunin na anong kami ki 2.8, 2.4. Dahil may kakayanon po yan. Makairak man sa mga ano ini sa mga nagtitirios sa kasaradayan, single operator. Arog sa muya nagtitirios kami. Kung pupursahan kami ninda na magwakida ko lang kantidad 2.8 arog kaya dahil may kakayanon po. Gada na po ang ibang pagiribam dahil pa nakakabayad yan. Biyahing ma nito Legazpi, vice versa naman ang jeepney driver na si Tatay Willie. Sabi niya, isinyaman ang mangyayaring hiro protesta, mas pinili niyang magbiyahe man giraray. Sayang man kaya daan sarong aldaw na dilihin siya. Ako sa peace out, sir. Garo abo mga kita kami nga ng driver, dito na yung kami. Kung peace out pa yan, sa Ledakan Bago, kami ang mawarang trabaho. Ang kita mi nga ni, kulang pa sa pamilya. Sigun kay Thomas Magalyon, Acting Regional President kan Bicol Jeepney Drivers and Operators Federation o BITRAFED, daiman sinda naunabihan kan grupong Manibela, TNVS asin Piston sa plano dapit sa mahiwasang transport strike. Kaya sa madaling sabi, mayo dapat na transport strike na mangyayari sa riyon. Pagrerespeto mandaan ninda ang pagsabay kan ibang grupo sa Albay sa nasambit na hiro protesta. Alagad pagduduon ni Magalyon, dapat ibalik na ang biyahe sa lalong madaling panahon, hulita ang transport strike ang ipigdeklaraman sana sa Metro Manila. Gawa kami ng press release at pinag-usapan yung tungkol sa transport strike sa Metro Manila. Ang pasya po ng mga pag-uusap, ang desisyon, ay wala pong transport strike dito Bicol. Yan po ang final na pinag-usapan kahapon. Ayos po, hindi naman kami nagkulang. Paabot kami ng mga press release. Kasi hapon nga, dineclare na yan sa mga media, sa mga parada para hindi sinamabo yun na baka magduwa-duwa na baka ma-strike. Siguro yung mga hindi lumabas, siguro okay naman yun. Diretso naman nila yun. Kasi kung titingnan natin ngayon sa mismong lawak ng Legazpi at sa Calbay, siguro marami nag-grahe dahil wala naman nakukuha ang pero. Mientras tanto, pasaan windshield din sarong UV Express van, biyaheng Legazpi-Naga, matapos nagapuonin da ipa nabibistong kagibo, kan mag-agi sa Pulangi Albay, amay kasubagong aga. Magigirumduman, saro si Lungares sa mga nakapirma sa pigpaluwas na pahayag kan transport group sa Bicol, na day sinda mabali sa transport strike ngunya na si Mana. Apuera kay Lungares, pirmado man nasambit na pahayag ni Jomil Muhar, chairman kan BITCOP, Thomas Magalyon asin Domingo Arango kan BITRAFED. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Duwang persona irido kan mawa aranin preno ang piglulunadang truck na may pangargang semento. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hagop kang CCTV footage sa Purok 1 Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Ang nangyaring aksidente embwelto ang sarong cement delivery truck pasado alas 12 ning ugto kang Biyernes, Marso 3. Sa video, mahiling ang pagduro-diretso kan truck sa gilid tinampuas sa makabangga sa puning kahoy. Mahiling manaharos marunot na ang inutan na parte kan truck. Sigun kay Police Corporal Christian Buenabajo, kang Malilipot Municipal Police Station. Gikan ang truck sa syudad ning Legazpi asin ma-deliver ko ta ning semento sa barangay Poblasyon kang Banwaan. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawara ning preno ang truck na nagresulta sa pagkaka-aksidente kaani. Maswerte man na mayong ibang nadamay sa pangyayari. Sakto po palusong yung ano na yun, yung dinakurbada. Dumausdos po yung truck. Habang pinipreno, hindi po kinaya na yung preno, sumampa na dun sa gutter ng kalsada. Tapos diretso na po siya dun sa bakanting lote. Binisto ang driver kan truck na si Jerry Flor E. de la Cruz, 37 anyos na suminapo ning minor injuries. Mantang nakalukso naman ang pahinante kan truck antes makabangga sa puon na si Roland Flor E. de la Cruz na suminapo man ning minor injuries. Nabutan po namin, ano lang sila yung kalmado din na yung isa may gas-gas na konti. Yung isa, bali wala naman kaming nakitang ano. Tapos tumanggi na rin po sila magpadala sa ospital dahil wala naman silang hindi naman sila nasaktan masyado dahil yung isa nakatalon, pagdating pa lang dun sa kurbada, tumalo na. Dahil magdahan-dahan lang naman po yung takbo, tumalon yung isa. Bali, naipit lang siya ng
dun sa manibela, nailag niya yung katawan niya, naiwas niya din para ang ano niya, walang madamay na iba, kaya binangga niya na lang dun yung truck. Dugang pa ni Buenabajo, accident-prone area ang lugar. Magigirumduman kaya kang nakaaging taon. Sarong delivery truck manakargado ning alak ang naaksidente sa lugar. Huli kang aksidente. Inako man kan driver kan truck ang gastuson sa mga danyo sa lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Rescuers na nagtabang sa search and retrieval operation sa mga biktima kan Cessna tragedy pigtawang onra. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Kasabay kang ginibong flag ceremony kasubong aga sa LGU Kamalig. Formal naman na ipigpabisto sa publiko ang gabos na rescuers. Nakabali sa ginibong search and rescue sundo sa retrieval. Kan apat na lunad kang buminagsak na Cessna 340A kang Pebrero 18. Kabali sa tinawang komendasyon kang lokal na gobyerno, si FO2 Maria Salve Revalida Kuya, kan BFP Regional Headquarters, asin si 2nd Lieutenant Din si Valjawali kang 31st Infantry Battalion Philippine Army. Lahat po ng agencies, organization na naging part po nito, maging locals, mountaineers, we salute them, pati na rin po sa amin. Hindi ito magiging successful kung wala pong teamwork na nangyari, kung walang sharing of knowledge and hand. Tsaka lahat kami tumitingin sa safety ng kada isa. Kami po ay nagpapasalamat po at yung mga tropa po na kasama during sa rescue operations po na nabigyan po ng recognition po sa araw na ito. Ginibo sa Noida Park ang pagtauning onra sa rescue teams. Pinanginotan mismo ni Kamalig Mayor Caloy Baldo ang komendasyon. Sigun sa alkalde, bako karo-karo ang tracing aldaw na pig-agihan kang responders. Makuha asin maibabasa ng apat na crash victims. Kaya dapat sa naman na matawan ang mga hiniling pagbisto. Kaya po, nagpakuha kami ng lead wall para ma-appreciate nyo, para makita nyo po gaano kahirap ang ginawa ng mga tao na umakyat po doon po sa Bulkang Mayon. Hindi po ganun kadali. Nasabihin lang natin, 300 meters na lang, hindi pa narating. Kasi minsan ganun po yung mga comments sa Facebook, di ba? Pero nakita nyo kung gaano kahirap akyatin yung Bulkang Mayon na nasa alert level 2. Kasabay man sa mga kaumaw-umaw, ang ipinahiling na heroismo kang binansagang Magnificent 5 na enot na nakaabot sa crash site. Sinda si Jerry Nudalo, 33 anyos, Nola Nantes, 45 anyos, Jose Obal, 44 anyos, Margie Mareñas, 40 anyos, asin ang 68 anyos si Roger Villanueva, na anas residente kang nasambit na banwaan. Para sa muya, di mo man inaasahan na makabot kami digdi. Ang inaasahan mi lang na makatabang sa mayor na mo na may baba itong Cessna plane. Nakakatakot talaga masyado. So isang pagkakamali mo lang, babagsak ka sa gali na napakataas talaga. Apwera sa Magnificent 5, narikognisar man ang eswersos kang iba pang mountaineers. Number 1, para mapadali yung kasi familiar kami sa sa terrain na Mayon. Kami mga seasoned mountaineers kami. Lagi kami naakyat sa Mayon. So although doon kami sa kabilang trail kumaakyat. So pare-pares lang yung terrain yan Dito lang medyo steep lang ng konti. Kaya wala ngang established trail pa summit kasi may wall. Tapos mas delikado. Sigun kay Baldo, apwera sa rekognasyon, may naghahalat man na trabaho para sa Magnificent 5. Ang litrato at nakapag-report sa atin, yung Magnificent 5 po, nandiyan po sila. Thank you, Magnificent 5. Kaya kung mamarapatin nyo, pwede kayo pumasok sa munisipyo, maging empleyado ng munisipyo. Personal naman na pinasalamatan ni Richard Tantoco, ang presidente kang Energy Development Corporation ang gabos na nagtarabang sa operasyon. Pinaabot man kaini, ang pasasalamat kang mga pamilya kang crash victims. Asigurasyon ni Tantoco, magiging katuwang na sinda sa mga ibubusol na proyekto kang lokal na gobyerno. Urog na kung madaraning pag-uswag sa banwaan. Overcoming crisis is the cement of lifelong friendships. So, kayo po ay nagpapasalamat sa EDC sa mga suportang binigay namin. Para sa amin po, wala po yun kasi kayo po talaga yung nagbuwis ng inyong buhay. No?
napakakonti lang po ng suporta namin na ibigay. Pero sa mga dadating na panahon, dadating na krisis, dadating na oras ng pangangailangan, gusto ko pong sabihin sa inyo na meron kayong kaibigan sa EBC, no? At mula ngayon at sa mga darating na oras. Magigirumduman, pasado alas 7 kang Pebrero 1, kan maibaba na sa command post area sa Barangay Anuling ang labi ni Joel Martin. Pebrero 2 namaning maagahon, kan maibaba na sinda Simon Chifferfield, asin Captain James Crisostomo Jr. Hapon kan parehong aldaw, dagos naman na naibaba ang huring biktima na si Carty Santanam. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan tagaon sa Camarines Norte. Asin tricycle driver sa siyudad ni Naga pigahangaan huli sa igos asin diskarte. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan tagaon sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Ann Imperial. Gadan ang 63 anyos na si Wilfredo Abraham kan Barangay San Isidro, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte kan pagtatagaon sa saindang residensya kan Biyernes, Marso 3. Sa impormasyon, nangyari ang insidente alas 10:30 ng banggi mantang nag-iiling nin palabas sa telebisyon ang biktima sa saindang residensya kung sain basang na nila og ini kan suspect asin pinagtataga gamit ang darang sundang. Binisto ang suspect na si alias Jerry, 20 anyos, residente kan San Ramon, parehong banwaan na tulos manapig sumitir an sa iyang sadiri kan Marso 4 sa saindang punong barangay asin ipig turnover man sa kapulisan. May parang sila, hindi pagkakaunawaan na kung saan ang naging dahilan ay humantong nga sa pagpasok nung sobra siguro yung sobrang galit dun sa matanda na hindi nila pagkakaunawaan na naghantong nga nung ganong pananaga na. Yun ang naging parang pinagmulan nung pananagang ginawa. Dai pagkakasinabutan ang pigtutok dong rason taano ta nakomiter kan suspect an krimen. Tulungan ng barangay, sumuko siya dun sa punong barangay. Kinausap nila yung ng mga kamag-anak, yung punong barangay ng San Ramon at ng barangay
San Isidro. Kaya yun, sumuko siya doon sa dalawang barangay na yun. Barangay captain. Siguro yun man ang mga katiwala niya. Tapos yun na, sila kapitan na ang nila dito sa police station. Kasama inala na nila yung akusado dito sa police station. Sa presente, nasa kustudiya na kan pulisya ang suspect na nahahampang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, An Imperial, Bicol University intern. Apsimo nag-opresir ng libreng sakay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Piglunsar ngunya na aldaw, an Oplan Free Ride kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO. Sigon sa pamayokon opisina na si Dr. Cedric Daep, sarong espuerso ang programa para makatabang sa mga commuter na maaapektuhan kan mahiwas na transport strike. Katuwang kan APSIMO sa programa ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine National Police asin ang Provincial Engineering Office. Ang kaipuhan, tangon niyan, nag-assess kami kung kaipuhan hanggang sa aga. Pero kung sa hiling may man masyado, kaipuhan, pwedeng by Wednesday, pull out na kami kaiyan. Pero pagpaplanohan mo na sa biyaheng Legazpi Daraga, tangon niyan garo, apektado ang Santo Domingo, na halos daing biyahe sa Santo Domingo, Legazpi na ruta. Baka sa Legazpi and sa Legazpi Daragang ruta kan duwang behikulo, ilipat na yung Legazpi Santo Domingo. Dugang pa ni Daep, nagpapadagosan sa indang assessment sa mga distrito na nangangaipuhan kidugang na behikulo para makaakomodar nin mas dakul na pasahero. Obheto man kan programa na malik kaya na mabiktima ang mga commuter nin overpriced na pamasahe. Igwa kitang pagkuko ang incident ay situational report sa mga nagbiyarahing mga unit na magtataos sa report. Tanganin ito ang basa may pag-analysar kung mapundo kami o kung di man mapundo, ari na lugar ang dapat kami mag-concentrate. Tanganin makatabang sa paagi kang libreng pagsakay. Sa presente, padagosan sa indang monitoring sa posibleng maging sarong simanang transport strike, asin kung anuman ang pwedeng maitabang kan opisina sa komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Tricycle driver sa syudad ni Naga pigangaan hulikan sa iyang higos asin diskarte. Bistuhon ta siya sa istorya ni Miriam Manalili. Pighahangaan ngunyan sa social media ang higos asin pagpadaba nin sarong ama para sa iyang pamilya. Apwera kaya sa pagtatricycle, abay pigsasabay man kang 49 anyos na si Tatay Leonardo Roquino kan bagong sirang San Felipe, Naga City ang pagtinda nin peanut butter. Sa Facebook post ni Maria Francia Velasco, mahiling sa makuha kaning litrato ang mga panindang peanut butter ni Tatay Leonardo. Sa caption kang pasaherong si Velasco, mababa siya sa sarong dating bakery sa Barangay Libuton. Asin hulita na unambitan kang pasahero ang bakery, digdi naman inaprobitsara ni Tatay Leonardo na itangro ang sa iyang panindang peanut butter. Istorya ni Tatay Leonardo, kasagsagan kang pandemya kampuunan niyang ipagsabay ang pagkayod din tricycle asin pagbenta nin peanut butter. Sabi niya, bilang padre de pamilya na may pigpapaklaseng tulong aki, kaipuan niya maging madiskarte. Asin ang pagtinda nin peanut butter, ang saro sa naisipan niyang paagi. Pag-aabot ko po, pagbabanggi, paggagarahe ko, ako pa po nagsasaglag kayan ma'am, ako pa nagluluto. Ano na po, 30 taon na po akong nagkakayod tricycle, ma'am. Sa Manila pa po ako nagkakayod, ma'am. Dua ang pigpapaklase ni Tatay Leonardo sa high school, saro naman sa kolehiyo na first year accountancy student sa Universidad de Santa Isabel sa Naga City. Sigun sa iya, mas kaipuan niyang maghigos urog pang magastos ang pagpaklase sa kolehiyo. Kaya po nga niya, ma'am. Ang mga aki ko po kaya rin hindi naman pong mag-aral. Proud daughter naman si Leia sa higos kan sa iyang ama na pigigibo ang gabos na paagi nganing masustineran ang sa indang pagklase. Madiskarte po siya sa buhay. Lalo na yun niya na mas kay po niya pong kwarta. Ang financial pang may niya problema. Na mag-ingat lang po siya permit sa pagkakayod niya. Lalo na po kung yan nadakulo nagkaka-aksidente. Sigo naman kay Nanay Ningning, ini ang bagay na nung kanya ikakasupog sa iyang esposo. Dati man siyang OFW, alagad pinili niyang magtinir na sana sa taning kan sa iyang pamilya asin tuwangan si Tatay Leonardo sa pagpadakula kat sa indang tulong aki.
Mayo na po akong masasabi sa agong ko. Talagang hands-on po sinda sa muya. Maski po ka nasa abroad ako, talagang di po siya nagpabaya. Tabang-tabang po kaming duwa. Para po may mi ang mga aki mairaos. Grabe kaya mo ngunyan may college na kami. Grabe ang na po. Ang mi ni Agom. Tabang kaming duwa. Sa ngunyan, padagos man giraray sa pagkayod nin tricycle asin pagtinda nin peanut butter si Tatay Leonardo na sindaman mismong mag-agom ang naggigibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Asiniyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!